Pastikan kamu sudah mengklik tombol like, subscribe, lonceng, dan share ke teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bainatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Al-Quran Surat As-Sajdah ayat yang ke-12. Bapak Ibu sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kembali bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam hari ini ba'da maghrib, Bapak Ibu masih bertahan di rumah Allah. Walaupun banyak kegiatan di rumah, tapi duduk di rumah Allah sambil menunggu waktu Isya masuk, ibaratnya kami nan duduk di muka mau ulang-ulang kaji, Pak. Kalau menurut jadwal sebenarnya Buya Herman Tanjung sebenarnya tanggal 1. Tapi beliau mungkin tidak ada nampak debu beliau. Maya. Buya juruk Buya. Alhamdulillah, dah nampak Buya. Tapi Bu, Pak, nan duduk di muka ko sama supir serap, Pak. Supir satu duduk di belakang. Kalau supir serap ibaratnya Bu, dia gian oto kepada beliau. Kalau penumpang dalamnya muntah-muntah nyebuin. Tu supir serap tu. Ini nak tantu tikul Pak nyoyak sini. Tapi kalau supir satu, Pak, tajam-tajam tikungan penumpang nak muntah nyebuin tu. Tu supir satu tu. Kalau supir serap, itulah resikonya. Perkenalkan Bapak Ibu, nama Muhammad Habibur Rahim. Kalau kampung asal Pasaman Barat, Kecamatan Ranah Pasisir, kampung keteknya Pasalamu, pas rumahmu di Tapilawi Panama. Tu. Gampung Rusia patang lah tabang bulu orang lari jabian. Sasak. Tu. Duduk di dapur rumah nampak ombak mampir, Pak. Betul dia dekat Jalawi tu. Kalau di Padang ko tinggal mo di Jalan Mangga. Lai di Belimbiang juga, Pak. Kebetulan Buya tu pernah mesili tapi ambo patang tu di Masjid As-Sakinah. Alhamdulillah.
Demikian perkenalan. Ayo cik lagi istri seorang baru, anak dua. Galak ibu tu bergacik seorang baru pak. Kecik ibu tu masih ada umur ustaz ke tambuh 5 aja. Cik saya dah selesai dia buat 20 lagi 2 nak buat nak. Itu. Baik, izin Pak Doktor. Awak gak gerogi was kebuk. Kali minta lebih. Pak dosen namu tu. Alhamdulillah. Baik, ibarat mula ulang kaji kok salah beko dipeluisi Pak dosen awak siko. Temanya 3 penyesalan manusia setelah mati. 3 yang terbesar penyesalan kita bu, sama soidi tidak pernah dilakukan. Lah mati awak besok, masuk awak di perjalanan kedua, di situ baru terasa anan terasa di awak dianta iduang bagaji ama tu. Kalau babal lah di pundak pikua. Ma penyesalan pertama bagi kita selaku manusia terdapat di dalam Al-Quran dan tidak pernah kita lakukan sama sekali. Kalau pak sekolah rajin mah jibu. Mungkin di sana kita yang lain atau wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yang pertama, kata Allah, aku ciptakan manusia beserta jin itu kecuali mereka beribadah. Kau penyesalan awak ke manusia. Sebanyak iko manusia tapi musaji masih langang. Itu tandanya nak menyesal. Ibarat sinetron, penyesalan itu di akhir episode. Nak mau di awal deh. Kalau dari awal penyesalan yang kita lakukan itu Bapak Ibu, selamat awak. Ya. Di mana selamat awak perjalanan kedua? Atuh alam barzah. Kalau takana dia awak ketika ada janji dulu jua Allah. Di mana awak berjanji sama so dalam kandungan ibunda. Kata Allah kawan. Alastu bi rabbikum qalu bala sahidana. Lemah lembut Allah mengatakan kawan. Hai manusia, hai hambaku, hai cabang bayi. Adakah saya ini Tuhanmu? Bertanya Allah kawan, baituna sayang. Lain kau akui yang boko Tuhan. Kata awak ketika itu Bapak Ibu, kalau mereka berkata, mereka sia, kita ini manusia yang lahir. Bala tu nak penyakit dah lain. Sahidna. Kami bersaksi ya Allah. Kami bersaksi ya Allah, engkau adalah Tuhan kami. Lah tanda tangan kontrak awak je Allah di situ. Lah ada MOU je Allah masih dalam kandungan. Kita lah punya MOU dengan Allah. Punya kaitan terikat. Tapi apa? Nanta jadi dia awak Bapak Ibu. Ibarat kata penyanyi senior. Siatu etis kuendang judul lagunya janji tinggal janji. Kau namanya kalau manusia yang lahir kata dunia ko dan juagi di Tuhan nangok kalau ndak lupa jo janjinya musaji sakadang taha ndak tamuek bagai dah malimpah ke jalan tu kalau takana jo janji je. Bersyukur Bapak Ibu yang masih mengek janji ju Allah. Kok le katalog di bu ju apa? Mensurvei setiap musaji, tiap musala, pindah-pindah ibu setiap waktu. Celiak. Penghuni musaji itu mana paling banyak camat atau generasi muda? Camat.
Bersyukur awak Pak. Karena apa? Masih ada jolek nan baunya rumah Allah. Kau ndak ada apa-apa jo ibu-ibu na masuk kamu saji bakir kiro bantu mantu bantu. Saranca itu musaji dibangun berpartisipasi ibu juapa memberikan sumbangan, basisiakan gaji tiap bulan, memperindah musaji kuah, memperindah rumah Allah, tapi sepi sini. Kurang nak lupa janji tadi. Bila menyesanya, mati je dulu baru nyesal. Kalau sebagai duitnya nak nyesal. Menyesal itu setelah mati. Kalau duitnya panjang je pikirnya baru. Hanya pikiran bagaimana mendapatkan ekonomi yang melimpah ruah di dalam kehidupannya. Duitnya senang. Ya, badannya sehat. Amalnya entah di mana. Aku yang bahaya. Kau dapat awak nama minta kepada Allah dalam doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Selamat dunia akhirat awak. Kan itu ya Pak, awak minta kepada Allah ya. Setiap saat, setiap waktu awak baca disambut dengan doa sapu jagat. Tu. Kau nanti persiapan kita Bapak Ibu. Kalaulah di akhir penyesalan itu, wallahu a'lam bishawab. Solatnya. Ketika dalam kubur, penyesalan kita itu, dalam surah As-Sajdah kita bacakan dari awal, Allah perlihatkan. Adi pacilian Allah azab. Allah dengarkan, anu dengarkan azab. Karena tidak keberdayaan awak. Karena idi datai dunia hantam kromo dak tantu sang pencipta situ baru terasu. Sehingga seorang hamba mengatakan farji'na, kembalikan kami ya Allah. Wak minta pulang balik. Maka namuah nasilah jadi bubuan, nak kemungkin jadi bareh lihat rupa. Tak mungkin. Farji'na, pulangan bawa balik. Maka je pulang di Tuhan. Rasulah di engkau. Itu kata Allah. Maka minta pulang. Na'mal salihan inna muqinun. Kalau seandainya kami dikembalikan lagi oleh Allah kata dunia, kami beramal soleh, namanya jadi orang yang yakin, saya yakin. Di situ baru tersorenya. Bagaimana azab yang Allah berikan kepada kita? Satu baru tu, orang yang tidak mau warka'u ma'ar roki'in. Orang tidak mau sujud, tidak mau rukuk, beserta orang-orang yang rukuk. Kau tidak percaya Bapak Ibu, because pakailah di rumah badu. Siapa nangka dulu? Kok mencuba Ya. Kalau orang Nagari itu, ya bukan orang Indonesia, mereka orang-orang non-Muslim kadang-kadang ateis, dia tidak yakin Pak. Dengan azab itu dia tidak yakin. Ada loh di orang Indonesia kok. Yakin ya azab kubur kan ada Pak. Berarti tidak je baca As-Sajdah tadi dah, ayat 2 balik itu. Saya pribadi lah basuam orang itu. Kari hangok je payah menaki Batang kah juga sejadi dibuka dekat dia yakin nak dua azab kubur dah je. Amati lepak dulu juga. Basuannya kali kubur, abe ko wa impi ada teh arso de pak citu. Yakin azab kubur pendak. Itu. Ada Pak. Yang terjadi pada dirinya itu. Tidak yakin azab kubur, sementara Allah terangkan di dalam Al-Quran. Coba yang kedua, tidak yakin itu. Allah sabolo juga kapi.
Kalau orang luar sana, nyo harusnya buktikan dulu. Misalnya, inyo nak kan percaya jantu kalau lihat lampak dia antu tu. Nyo cali antu tu lu bak mantuk gigi ye. Baru yakin dia mah. Ya. Nyo nak percaya dengan azab kubur. Percaya atau tidak kita dengan cerita yang heboh di TikTok itu kan? Itu cali seorang perempuan yang menyaksikan langsung dia masuk ke alam barzah, ditutupnya bukan ditutup mati. Ya, ditutup rapat liang lahat kubur itu, nyu ambil kamera paling rancak, nyu rekam. Apa yang terjadi? Kun fayakun. Fa'lu lima yurid. Allah berkehendak sesuka hatinya. Nyu calian di Tuhan. Bekolah masalah percaya tindak. Kalau Allah sudah berkehendak, tidak akan bisa terjadi semuanya. Alai, nampak dia nyata. Atau yang kita waktu ketik membaca buku dongeng. Ulah, kayak itu tuh. Itu tidak cerita dongeng bagi terpak nyata suatu. Ya, akhirnya ulah tu. Mama tu orang yang tidak solat, hidup dari dunia, matinya hanya patok-patok taruh itu. Siapa kesalahan baru Pak? Yang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun itu kesalahan cik baru. Yang tidak maunya sungkem kepada Allah nanti wakatu 5 waktu tangguanglah nanti dia. Kalau dari dunia ko dah terasa doa Pak. Dari dunia ko cuma genjotan dari Allah kawaknya. Misalnya nyuji wak penyakit sakit. Kalau orang-orang yang lemah imannya takana dengan Allah tu. Ketikanya dia sakit. Tapi tidak salah. Anda salahnya Allah ciptakan manusia itu bersifat keluh kisah tu dalam Al-Quran. Ketika Allah agihnya kemegahan, kemewahan, kesenangan, nyo lupa je daratan. Lupa nyo siana magiah kesenangan tu. Ndak ingatnya Allah yang magiah. Tapi seketika kesenangan itu, kemewahan itu, kesehatan itu ditarik oleh Allah kembali, baru terasa dia lah sakitnya, lah banzaiknya, lah support payah rezeki. Tu baru takkan atau ya Allah ya Rabb. Mudahkanlah rezekimu ya Allah. Sehatkanlah mu ya Allah supaya hamba bisa babunajah kepada Engkau. Kau sifat manusia. Tapi ada sebagian manusia bu, mungkin tak ada sikur Pak. Sebagian kawan-kawan awak, kata beliau, ambo start. Kalau kini bu sibuk, ambo eselon, sibuk pada di kantor. Sehingga ibadahku antah berantahnya Ustaz. Ambo besok Ustaz lah pensiun bo, karajo dari rumah kamu saji ilai. Tu. Jangan cita-cita lah ibu apa pada itu. Lah pensiun baru takkan namu saji dia wak. Kok pegawai 58, kalau guru 60, kok dosen mungkin lebih apa ya. Rupanya 62 kurang sehari, malaikat Israel tiba. Itulah sempat tu baik dah. Kau janji gua pensiun awak dari rumah kamu saji. Saya oleh solat 5 waktu, zikir, ibadah. Rupanya sehari kalam puluh awak ke pensiun, kecek malaikat sampai di siku mangkunya. Bagi kira. Karam. Marasai. Kalau ndak niyo kita marasai di alam barzah, buat dari kini perisai. Perisainya salah satu salat tadi. Salat dalam hadis orang-orang yang ndak salat itu ini tidak akan dapat surga. Ya, tidak akan dapat surga. As-salatu miftahul jannah. Salat itu pembuka pintu surga. Makanya salat jangan menyasar besok dalam kubur. Jangan ke dalam kubur lagi. Ketika sakratul maut, kalau kita hamba yang lari dari Allah,
Indak namu sujui awak sama sekali dah. Awak tahu, awak mandangah, awak mencali, indak namu berbuat sama sekali Bapak Ibu. Ketika sakaratul maut, lai sana matinya. Indak, Pak. Sedangkan orang-orang yang beriman saja alun tantulai. Apalagi orang nan indak amuah sama sekali nan beribadah kepada Allah 5 waktu tu. Kan itu tuntutan terbesar Allah kepada wak pertama. Yang dikecil mati sanang. Kau ibaratnya ulang-ulang kaji bu. Main ingin awak balik. Ya, pasal jalan dek bertampuh, apa kaji dek berulang. Aduh. Nabi ketika sakaratul maut, katanya, senang Rasulullah? Tidak. Apa terungkap panas? Angin. Kalau berfikir kita dengan akal sehat, Nabi itu kan ada dosa dia. Tidak ada dosanya. Ya, hamba pilihan. Di antara manusia ciptakan Allah, beliau nomor 1 pilihan. Tapi ketika sakaratul maut, dia ambil di Israel rohnya. Kata Israel, wahai Muhammad, mungkin engkau yang paling lembut rohnya dicabut dari jasad. Tapi Rasulullah merasakan sakit. Kalau kita berfikir secara logika akal sehat, itu alam tak kambang jadi guru bagi awak. Pelajaran, iktibar. Iktibar dia awak. Ya. Nabi tidak ada dosa, sakit mati di beliau. Apalagi kau nan awak manusia awam. Iman awak ko kadang menurun, naik, tunggu dulu balik mendata. Tidak muat naik grafik iman awak deh. Bah kira-kira nanti itu ketika diambil di Israel roh awak tu leka sanang mantunya. Nya bubui sonsang sini. Bayangkan. Ya. Tidak terbayang Pak. Rasa sakit mati itu tidak terbayangkan bagi kita seketika kita saidi masuk date dunia tidak namuh patuh kepada Allah. Tak saja perintah dia. Tak saja titah awak dia. Kata Allah, sembahlah puji Allah, ibadahlah. Al-Baqarah ayat 21. Ya ayuhan nasyu'budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Nyupanggil dia Allah. Hai manusia, hai hamba-hambaku, sembahlah aku, solatlah engkau, tu cara bahasa awak supaya selamat besok. Engkau datang dunia ko, sama ibaratnya berjalan di titian baraku. Kalau awak berjalan di titian baraku, kalau tidak pandai-pandai berjalan tak jatuh, tak jelubuh ke lubang. Marasai awak sudah. Ya. Saya lihat dalam Al-Quran, bukti kasih sayang Allah kepada awak banyak Pak. Nyimbau kita taruh, nyuajak di Allah. Tidak bosan-bosan Allah Pak, begitu benar sayang. Awak ni tidak sayang kepada Allah. Itu. Kita tidak sayang. Lah mode itu Allah bimbaunya. Hai hamba-hambaku. Kalau selamai, beribadah lah engkau. Aduh nan kalian bawa pulang besok. Ya. Saya lihat dalam surah Al-Hasr ayat 18. Diperingatkan oleh Allah kepada awak. Wal tamzur nafsun ma qaddamat li ghad. Kira-kira apa nalah engkau persiapkan? Engkau persiapkan nanti kata Allah setelah engkau berangkit dari dunia, ya, delay pesawatnya di alam barzah, delay pesawat di alam barzah, lah sampai jam delaynya pesawat terbang ke yaumil mahsyar. Hanya tanya dia Allah, ana engkau bawa kata Allah oleh-oleh dari delay pesawat tadi itu. Engkau kan pergi merantau mah. Engkau bawa oleh kata Allah caliakan kambo. Bara banyak amal engkau sama soidi dati dunia. Buka catatan di hari engkau pacaliakan kambo kata Allah. Calian. Kita punya diari Pak. Catat.
Ya, punya diri seorang-seorang. Bagi hamba-hamba yang punya diari rancak catatan amal ibadahnya, galak-galak ya senyum jawabnya. Bagi nak senyum, sagalo nan sunnah idui, apalagi yang wajib. Ya, sagalo nan sunnah tagak dia, apalagi yang wajib. Sanang Allah celiknya. Karena apa? Kita hamba yang patuh, hamba yang bersyukur, hamba yang taat. Maka disitulah kebahagiaan bagi awak ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, karena amal kita sama soidi date dunia diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sidang jemaah maghrib rahimakumullah. Ini yang pertama. Jadi perjalanan pertama awak yang kita sesali itu Allah berikan kesehatan, tidak kita pagunukan. Allah berikan usia, kita sia-siakan saja. Ya. Apapun ada di Allah, tidak pernah kita amalkan. Tidak pernah kita kerjakan sesuai Al-Quran dan Sunnah yang telah dijelaskan oleh Allah dalam Quran dan dijabarkan oleh Nabi dalam hadis beliau. Yang kedua, penyesalan awak setelah mati itu sama soi duit date dunia, itu termasuk manusia sampilik kaying. Orang ceke. Saku bajai, aku kecil orang Minang. Kajai balapui, saku bajai. Ya. Tak mau peduli. Sementara Allah katakan harta yang kita miliki itu titipan. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Infakkan. Sebagian harta yang Allah berikan kepada kita infakkan. Dalam surah Al-Munafiqun ayat yang ke-10. Satu nawak minta kepada Allah, Pak. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul maut. Dan belanjakanlah rezeki, harta yang kuberikan kepadamu. Ya suruh belanja. Sabalun datang kematian salah seorang di antara kamu. Kalaulah mati wak tidak bisa leh. Anak di belanjaan orang nak tinggal dan dapat mah. Belanja dalam arti kata tantunan kapadona elo-elo. Tu. Ya, salah satunya apa? Nafkah terhadap istri dan anak. Itu membelanjakan harta di jalan Allah. Kalau bersedekah Bapak Ibu, jangan malu lu kadun sana. Ya. Nabi pernah mengatakan, kalau engkau bersedekah itu jangan jauh lenggang di ketiak. Maksudnya, cari awak baradik kakak dulu. Biasanya dalam baradik kakak tu pak ada nampur tu. Ya. Kalau cik-cik ada nampur nih serlahnya. Tapi di yang lain pasti salah satu berkemungkinan aduh dan ampo baniak. Di sekolah kita baradik kakak untuk membangkit batang tarandam. Kata Nabi, bantulah orang-orang yang terdekat kamu terlebih dahulu. Siatu, adik kakak awak. Bantu. Kalaulah berhasil, tidak ada nak dibantu adik kakak awak lagi. Cari etek awak, cari mama awak, cari mintu awak dulu. Maka orang terdekat, kalaulah sukses orang-orang yang terdekat itu, baru kita kembangkan sayap. Tetangga, andai tolan, karib kerabat, sa-RT Jawa atau sa-RW Jawa. Nah itu. Ya. Itu maksudnya. Belanjakan harta yang Allah berikan kepada yang lebih baik lagi. Bantu musaji umpama. Walaupun rancak musaji pasti ada yang dibangun. Itulah tipe itu dah. Tipe kita Indonesia, orang Indonesia, rancak musaji beko ada piti, ada kita bangun lagi.
Baik itu dah cinta awak kepada rumah Allah. Bah supaya bapak ibu senang beribadah di rumah Allah wah. Ya, maka sisihkan. Seketik biasa ibu-ibu ko pak. Kalau ibu-ibu kan pandai menyisihan ko. Ulang belanjonya di pasar Balembiang, ada gak cupiah, nyosok ke caleng. Bekolah panu celoknya buka lagi kamu saji mah. Kalau apa-apa, kalau kami laki-laki, kadang-kadang boros. Tuh. Kalau ibu pandai mengatur keuangan. Untuk sia, anan kita tanam, itu nan kita sabi besok, itu nan kita tuai. Dan bosan-bosan membelanjakan harta di jalan Allah. Sebelum datang kematian. Fayaqula rabbi. Itu. Agar tawak kepada Allah. Fayaqula rabbi. Laula akhartani ila ajalin karib. Maka mereka berkata, Ya Rabb, bako tidak ditangguhkan ajal kami. Sampai waktu yang telah ditentukan. Meminta kepada Allah, Pak, kau dapat tangguhkan kematian ambo kuah. Atau minta ke Tuhan, coba sawak. Ada wak minta cieknya. Fa asadaqah. Ya. Supaya kami bisa bersedekah. Cie wak minta kepada Allah. Supaya diperpanjang umur awak, supaya kami bisa bersedekah lebih banyak lagi. Kenapa? Karena terbayang dia terbayang sedekah itu paling besar pahalanya. Sedekah jariah yang selalu pahalanya mengalir, nak putih dah. Maka sedekah. Kapal gadang dia sedekah Pak. Ya. Sedekah ini adalah kapal besar. Solat kapal gadang. Sedekah BBM yang paling rancak. Pertama turbo kini namun. Kancang larinya. Ahli sedekah. Ada dalam hadis saya baca. Orang yang ahli sedekah dalam hadis itu bunyinya. Orang yang termasuk ahli sedekah. Dia dipanggil oleh Allah. Du'iya babis sedekah. Allah panggil dia masuk ke dalam surga. Melalui pintu sedekah yang dia keluarkan. Bara mulianya itu. Jadi orang-orang yang bersedekah itu dipanggil oleh Allah masuk ke dalam surga berdasarkan sedekah yang dia keluarkan. Marugi wak. Bontuang. Tapi secara finansial tu batu. Beti 1,000 Awak lagi mau saji 50 tu dengan 50 lah. Barang gantang pe barenya pe du gantang dah. Sampai sebulan dah. Secara finansial. Tapi secara bilangan matematika Allah 10 dia gihan bisa jadi sampai 10 baliknya. Ya. Tapi dengan catatan innama a'malu binniyat di siko letaknya. Kadang-kadang ada juga Pak, enggak di siko dia. Di musaji tampik lain. Dia duduk bertiga ko. Pengurus membawan ko Pak Juim 100,000. Kecik paji sebelah. Juim, kalau bersedekah tu tak perlu sabit nama awak dah. Hilang nilainya. Tiba pengurus sabit nilai. Hamba Allah 300,000. Tu contoh Juim. Tu apa tu? Hamba Allah sabit. Tu. Itu sama nilainya. Bedanya tak menyabitkan nama. Tapi napa haji tadi dia sabitkan Juim. Tu contohnya Juim. Tu ambo sedekah 300,000 tu tak sabit nama dah hamba Allah . Tapi nilai sama je nak ada nilai dah. Sama promosi ke apa? Kasih Juim tadi. Pak Haji ke. Mana itu. Kalau bisa bersedekah tu kau dapat. Kata Nabi. Injang nampak di tangan kiri awak. Tak perlu disabit-sabit ni. Kalau pengurus silakan motivasi. Kalau pengurus tak saralah. Si anu sekian. Awak aniang salah di belakang. Tak perlu sabit dah. Niang. Uniang masyarakat. Tu ambo tu sabit pengurus tu. Tak perlu dah. Kunci kau.
Kecek orang kampung mo si baba miho, diam tatampe salah. Ha tu. Diam. Biar Allah dan tahu je malaikat mencatat. Kalau kita sabui nak jadi Allah tak senyum kawak lepak. Bu. Amalan itu nampaling Allah suka sedekahnya. Ketika kita bersedekah Allah tersenyum. Injangkan Allah lelaki senyum kawa hilang litak. Dari pagi ibu bakar rajo, baku kuah ayam, uang sembayang subuh, ibu masih tungkin di dapur. Masak nasi, masak sambal, mencuci, mapel segala macam. Kan litak tu. Magiah laki kapai beko, membawa sambal je nasi, kakan tua karajo daripada bali sambalnya keluar. Untuk anak segala macam. Panek ibu. Bode panek beko siang mencuci oleh. Sore mestrika leh. Pulang laki di rumah nyuage senyum Pepsodent. Salita-lita ibu hilang litaknya buan mah. Apalagi kalau na merah ko saleh kada. Saleh sedih mah. Kama ada bet litak onde sanang ati ibu. Ya, tu kunci tu bu buka tu mah coki tu. Tu coki kami apa-apa tu bu. Cuma preso saku apa-apa. Kalau saku sarana goyang gua, sewa dasar. Kalau apa-apa kami apa-apa bu. Ada saku serap sikostek gua. Kacoki sebut dah. Preso lah Sarawak suami awak tu bu. Tukang jahit sengaja nyobek saku ketek kau sebelah kanan tu. Tu sampai salek piti tu. Tapi kalau ibu pandai kalau kita buka tu pak. Itulah tiba suami awak jangan tetalua di buat lain. Ayah putih angin di kuku saya tak antua satu duduk lagi pa atau ayang beb kan kini ayang beb go basok kininya yang beb minum lalu sagaleh ga onde sanangnya ti kami panek dah pak basi tungkin bakar ajo di kantua hilang litak ya tu caranya tu sedekah apalagi Allah bapak ibu laki awak saja senyumlah sanang hati awak nak apalagi Allah buat Allah tu tersenyum setiap waktu setiap saat dengan bersedekah. Kalau sedekah kau dapat kita intai lo momentum pak. Kita intai tampe nan ranca untuk bersedekah. Karena waktunya mah. Pertama waktunya pagi hari subuh. Ya. Yang kedua di mana tu Bapak Ibu? Ramadan. Itu yang terbesar ya. Yang ketiga itu terdapat di ampe bulan atau di bulan Rajab, Muharram, Zulhijjah, Zulqa'dah. Ku ampe bulan ko kan Allah ciptakan bulan ko dua balai. Ya. Dua balai bulan. Ampe di antara dua balai bulan ko Pak bulan istimewa. Istimewanya seketika hamba-hambaku beramal ibadah di situ, ketikanya bersedekah di situ, Allah lipat gandakan. Maka kita cari tampe awak bersedekah mencari pahala yang lebih gadang. Ya. Ambo Ustaz besok ambo amalkan lagi. Atau ambo amalkan ke Ustaz tu. Dalam setahun ambo ampe sedekahnya. Dalam setahun cukup ampe bulan saja ambo bersedekah, yang lain mau nak sedekah dah. Tu. Dak lah boleh begitu lah. Beko salah paham lo. Bersedekah itu kalau bisa setiap hari. Ya. Waktu-waktu tertentu, waktu-waktu yang paling rancak, nang gadang pahalanya salah satu wasabui tadi di pagi hari. Bahkan di pagi hari karena dalam hadis dikatakan setiap hari malaikat itu turun ke bumi dua orang pada pagi hari. Apa karajo malaikat nombor 2 tu? Malaikat nan pertama mendoakan orang yang selalu bersedekah kepada Allah, lebihkan hartanya, ganti rezekinya, lipat gandakan. Malaikat yang kedua tabalik. Ya Allah ya Rabb, kunci rezeki uniang tu inyo sampili kai yang saku bajai. Tu, jaga rezeki. Itu kai tu salah rezeki bayangkan tu.
Api dia salah dia wak lain. Kok taraso resek tapi kain, berbuatlah demi kebaikan untuk awak. Tanam dari kini. Ya, tanam hari tanam pundi amal-amal. Kalaulah banyak kaci awak pak, buka besok. Tidak besok pagi buka dia. Kalau besok pagi dibuka kaci awak, hilang amal ibadah awak. Kapan dibuka? Ketika sedang di hadapan Allah, Allah buka kasadulah ni. Amal ibadah awak contoh. Duha, itu. Tahajud ibu apa? Solat sunnah rawatib awak macam kan? Kan sunat tu. Dimasukkan ke cilian awak tu, di kumpuan. Dibuka. Tanam tadi. Tapi yang dipasau membukanya. Ya, yang bahayanya pak. Awak panik menanam amal ibadah, tapi kalau lah duduk bertiga orang, kacau ibadah. Ya, duduk si A tambah si B plus si C. Nanti jadi delay. Nah, ada. Ya, punjiang. Dia tak sadar gitu dah. Tanpa disadari. Ya. Bapak Ibu, pala mak cerita seketik. Ibu sangko setan sana ngati mencari awak ke? Dari rumah sebelum azan, muazin awak tadi sebelum azan yo di siku kita setan niang. Nih, ndak usah kamu saji ni mangau ni kamu saji ada hujan gua. Ndak dingin ni. Beko kambuh rematik beko. Aduh mah salah. Apa mangga rumah salah? Rupanya karena panggilan iman, Allah terapkan iman dalam hati awak. Kalah setan, wa ambil dumah kan, barangke ke setan galadiu niang mah, lambu tagah pai jue. Rupanya setan ikui. Kali itu ndak sampai di rumah dah, satu lo kamu saji setan. Ndak tanggung-tanggung dah pak setan ikui ke dalam musaji. Kerja setan dalam musaji, aduh kerja pak, 3 kerja setan. Masuknya ke musaji, adalah 3 sanjato nan dibawa setan. Pertama sanjato nan dibawa setan tu nan ke dalam musaji, indak taluk menggoda awak di rumah tadi, nyuiriangkan ke musaji. Pertama nyobau dulu bu manisan labah. Untuk agunnya. Nyuagih lipstick kan manis tu. Ustaz cepak cepong di muka, cepak cepong di belakang. Tu kerja setan. Ya. Yang kedua lem. Tu kana lem. Nyoles dakik matu aku. Allah tasanda saya kasudi ni. Tu. Ya. Tapi kalau dalam musaji kau tasanda kasudi awak apa? Ibadah dapat dah awak. Amal ibadah. Lu selesai 2 boleh tibu. Ya. Kita selesai situ setek kalau. Ibu juga pak. Kolah lah acok disampaikan ustaz mah. Kalau ndak namuah mato lalu rumah datang ke saji. Nak sampai 5 minit rupa bakar ruah remah. Aja itu mah. Baik itu indahnya rumah Allah. Sering-seringlah ke rumah Allah. Nang ketiga sejatuh di bawah setan manau atau rotan. Panjangnya 2 meter. Agunonya nyelakak pinggang awak basanaya kasudui. Nanti takutkan miscommunication. Salah paham. Kajian ustaz singkat, padat. Kaji ustaz tu la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabila sadid. Ya. Kaji tentang syukur. Kebetulan ibu nan kanai dapat di setan tadi, nan 3 peralek tadi dapat dia. Anan tadanga di buko, sayi tadanga di baliau. Kecil ustaz, kalau kita bersyukur kepada Allah, nyo tambah rezeki. Yang tabayang kur di belakang. Yang tabaco di buku dek mengantu, ya, dek ceplok-ceplok di belakang, kita wajib bersyukur. Itu. Kata ustaz wajib bersyukur, kata ibu wajib bersyukur. Atau jadi kaji selesai ibu pulang apa lalu. Orang jago lalu nak connect terus. Ya, orang bangun tidur tu alung connect memorinya leh. Kecik yang beb
itu kecik ustaz tadi di Busaji, kalau awak bercukur rezeki bertambah. Awak kan payah rezeki gini kau. Yuk biang beb ke kamar mandi awak pisau silap kuah. Hanya cukur laki. Botak lakinya. Kecik lakinya gantian dong beb. Aduh dua ibu mengambil cukur ibu botak ibu akhirnya. Ya, lah sama botak ibu jual apa? Sehari, 2 hari, seminggu, sebulan. Rupanya rezeki nak kunjung bertambah. Kapalola botak kaduanya. Kecik ibu tu, ayo kurang ajar ustaz tu mah. Nyo keciknya kalau bas cuku awak tambah rezeki. Besok kau tiba je ustaz kau di sekolah, ambu caca je kecik mah. Bucuak di cinta lan tiba, semua digali datang ke betul yolah. Dapat lo jatah ustaz tu bila mengaji. Alun sampai ustaz mengaji, Pak assalamualaikum sebenarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanya ucap ustaz. Tu tak canggah orang kaji lun sampainya lepas tanya. Coba bayangkan. Aja tanya ustaz. Kecik ustaz waktu itu mengaji kalau awak bercukur nyu tambah di tuan rezeki. Akhirnya apa? Yang buka mukenahnya. Kalau botak kapal ke ustaz. Kecik bibu salah silau mel. Ya, tu galak orang samu saji gara-gara itu. Galak orang sabusa musaji makonyo pendengaran ketika mengaji itu perlu banyak kita janih menengah. Jadi apa yang disampaikan tidak jadi salah paham, tidak jadi miscommunication awak. Akhirnya apa? Dek gara-gara ibu tadi kena senjata setan nanti go tadi, lain tidak dia tilo tiba dah. Akhirnya terjadilah sesuatu yang tidak diinginkan. Baik Bapak Ibu, sebenarnya 3 waktu azan lama suak 2 tersampaikan baru. Cukup yang duka dulu ibu. Moga-moga ada jodoh balik bisuak kan kok tahun depan kok kapan saja kita sambung ya. Pertama penyesalan kita tu bu, tidak solat sama syeduk date dunia. Kita diperintahkan di Allah untuk solat beribadah kepada beliau. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yang kedua, manusia itu tidak namuh melaksanakan janji dengan Allah. Alastu bi rabbikum qalu bala sahidna. Maka di situ nyu percayakan di Allah, nyu rasakan di Allah kepada awak ketika dilai pesawat di alam barzah. Yang kedua, penyesalan kita itu tidak mau bersedekah alias ndak ada rasa sosial di dalam kehidupan kita, bertetangga, ber-RT, ber-EW. Makanya tumbuhkan rasa sosial. Hablum minallah kaitannya ibadah, wa hablum minan nas sifatnya sosial, berbagi dengan dosana awak yang tidak mampu. Moga-moga sedikit kaji yang disampaikan bermanfaat bagi kita. Kesalahan itu datangnya dari saya, kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau ada katu ambo tasingguang kana iya, talendo katugun kok tasingguang apa gara-gara kaji, mau minta maaf. Lebih bisa dimaafkan Bapak Ibu? Terima kasih banyak, alhamdulillah, banyak maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.